el sonido te relaje, que cada movimiento sea como una caricia. Para tu mente el cabello tiene memoria, guarda el cansancio, las preocupaciones, las prisas, y ahora, poco a poco, las soltamos cada vez que el cepillo pasa. Imagina que liberas un pensamiento, una tensión, una pequeña carga que ya no necesitas. Estás a salvo, nada te exige nada. No tienes que rendir, ni demostrar, ni correr, solo sentir. Como el cabello cae suave entre mis dedos, como el aire se vuelve más lento, como todo se calma. Deja que tu respiración se haga más profunda, sin forzarla. Inhala tranquilidad y suelta cualquier pensamiento que te pese a veces. Lo único que necesitamos es un gesto pequeño, alguien que nos peine despacio, que nos recuerde que podemos parar cada pasada del cepillo. Es como decirle a tu cuerpo: estás bien, estás aquí, puedes descansar. Y si cierras los ojos, quizás notes como la mente también se desenreda, como si con cada mechón fuéramos ordenando lo que dentro se había enredado. Todo se vuelve más claro, más suave, más tú quiero que te quedes con esta sensación de calma, de ligereza, como si acabara de pasar una brisa por dentro de ti. Ahora tu cabello respira y tu mente también descansa. Te lo mereces. Hoy no tienes que hacer nada más, solo sentir, solo ser, solo descansar.